Bok, i danas igramo Happy Wheels. Prvi put da igram Happy Wheels. Sad ću vam staviti njuzu za dobar uživljaj. Ne, oprostite, to nije to. Evo ga. To je to. Pa... dobro, ajmo probati igrat. Ajmo vidjet. Jako je danas igram Happy Wheels. Samo što ne radim. Idemo. Idemo. Ti dog, digi, digi, digi. Izgubio. Uf. Izgubio je... Ok, nije izgubio noge. Nije ništa izgubio. Još uvijek si živ. Izgubio noge. Izgubit će glavu. Skok, ajde. Makni se. Idemo unazad. Zapeo sam u nogama. Ne, čekaj. A nisam. Idemo. Ko je sad bilo? Evo ga. Jej. Uspjeli smo! Dudi man je umro! Idemo next level. Da vidimo sad. Igramo ovo. Igrat ću s njim. Ne, ovo nije bilo dobro. Sam sad pusti. Jiha! Daj, ajde, sine! Wow! Nisam znao da mogu kontrolirati Bilija kao i ja. Jej, ja mrdam Bilija, uništit ću ovaj bicikl. Idemo... Change characters. Ovaj mi ide dobro. Ne još. Idemo! Ne, bjež! Ulovit će nas! Ima nas! Oprosti! Wrecking ball! Dobre žica. Tik. Stvarno je težak. Bjež, auto će te pregazit, kako tak ideš sporo? Nije te briga? Je te uopće briga? Nisi uspio. Zapeli smo. Ajde! Pakti se. Evo ga. Neće me valjda uloviti, molim. Ja mislim da će me uloviti. Neće me! Ili hoćeš? Double kill! Jej! Zbilja sad sam prešao sve ovo. Ne želim... da! Dobro sam prešao, svi su umrli, ja sam umro. Ajde! Ajde! Ne, idi! Ti to možeš! Ajde već jednom! Evo, pustit ću se. Ajde! Evo ga, idemo dalje. Ovaj mi je bio najbolji. Ovo je zakon. Ovo je super. Ovo je najbolji. Idemo, parkour!
Oprosti, Billy. Veliki skok! Bill. Živ si, tata. Šta je vama? Jel možete barem jedan put proći? Ne možete proći niti jednu skoksu. Vozi! Znaš šta, gotovo je. Bacaj se! Zapela mi je noga! Ajmo, Billy! Bill! Idemo. Da se! Yes! Uspio sam! Ne! Zapeo sam! Pusti me. Oh yeah! Idem iz početka.